y chicas, ¿cómo están? Es un gusto saludarlos, de verdad. Tengo muchísimas ganas de verlos, pero pues desafortunadamente no podemos, pero pronto lo vamos a poder hacer. Bienvenidos los chicos nuevos, es un gusto conocerlos. Mi nombre es Araceli, soy la maestra Araceli, la maestra de educación musical. Bueno, pues ¿qué vamos a hacer en educación musical? Pues vamos a cantar, a bailar, a tocar, a escuchar, a observar. Todo eso vamos a hacer con la música. La música nos va a ayudar a estar muy tranquilos, a aprender muy fácilmente otras cosas. Y hoy vamos a aprender los sonidos del cuerpo, porque la música se da en todas partes, empezando con nuestro cuerpo. Nuestro cuerpo es un instrumento musical, empezando la voz, la, ¿ya ven? Y nuestro cuerpo también produce otros sonidos. Por ejemplo, las palmas, los dedos, los labios. Si silbamos, yo no sé silbar, pero lo voy a intentar. Ay, más o menos me salió. La lengua, si la ponemos atrás de los dientes. También la lengua puede sonar así. Otras partes del cuerpo que también pueden sonar, si las percutimos con las manos, son las piernas, el vientre, las pompis. Y ojo, te voy a dejar ahí un trabajito bien bonito. Vas a investigar en casa con tu familia qué otros sonidos podemos encontrar en nuestro cuerpo. Nuestro cuerpo es un instrumento musical. Muy bien, pues ¿qué crees? Hoy vamos a cantar una canción de salud. Los chicos que ya estuvieron conmigo ya se la saben, pero los nuevos no. Entonces los que no se la saben, no la vamos a aprender. Se llama Hola, hola amigo y le vamos a meter sonidos del cuerpo. La canción dice así: hola, hola amigo, ¿cómo estás? Yo muy bien, ¿y tú qué tal? Hola, hola amigo, ¿cómo estás? Vamos a aplaudir. Entonces, palmas. O podemos decir, vamos a chasquear. O vamos a claquear. O vamos a sisear. Pero ahora nos vamos a apoyar con música. En esta ocasión yo ya te la grabé porque ya la toqué aquí. Pero la grabé para poder hacer los movimientos contigo, porque sería difícil estar tocando y a la vez estar contigo haciendo los movimientos. Entonces vamos a escuchar la música que yo ya grabé. Me vas a ayudar a cantar, está muy fácil. ¿Listos? ¡Corre música!
un video haciendo esta canción y si puedes, con otros sonidos diferentes a los que yo te puse. Cuídate mucho, por favor. Te veo la próxima semana con otra actividad muy bonita. Besitos. ¡Ay, se me olvidaba! Dile a mami o quien viva contigo que por favor te consiga una caja. Una cajita así. Mira, te voy a enseñar. Más o menos así de ese tamaño o puede ser un poco más chica. Porque vamos a construir nuestra cajita de sorpresas. Tienes tiempo, pero váyanla buscando para que la puedan ir arreglando. Ya después yo les digo. Cuídense mucho. Chao. Hasta la próxima. Besitos. Bye.